Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 33. May aplikar met kada kayo daytoy. Masapol nga ayatan ti tunggal lalaki ti asawa na akas iti bagina. Masapol met araaman ti tunggal babae ti asawa na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sigurado, agin inom manen ni Rense ang kadwa na day nga Alfon. Naglaindan nga eh. Day takit din agin inom ter aramidan da. Aday kang tibalay da. Mari Donita! Umay ka! Oh, mangan ka pa eh, Mare. Kasangay nga mintin na uding anak ko. Iso nga inawis ko pa ibit ni Pari Rense. Hoy, si Karense, naglaing kan? Adda ka dito'y nga agin inom? Idin to ta urayan da ka balay. Dito'y ayat balay mo, ta dito'y tinagawidam. Ay unay kan aya bakat. Mabiitak laang dito'y. Pinatgakla ang matiawis ni Pare Alfon. Wan mat nga men, Mare. Agawid tumatlangin ton madamdaman nila kayo mo. May sa Rense. No di ka pa'y sumurot kanyak ita. Agbabawi ka iti aramidak ditoy. Ala, inta nga rudan Donita. Mangibabain ka talaga. Pare Alfon, dispensar mo na. Maawatak pare. Sige, mangala kayo lang yan iti makan. Kaputa dumay. Ay saanan! Sa anak ngagtatakon amangan kadagita. Ay, unay kan aya Donita. Nalabas ti kasta pa nagsasaom. Agtugaw ka Donita. Tagsarita ta. Tapnoan niya. Tapnoong tanak gapo iti inaramid ko. Saan nga min arumbang tikas dyan nga inaramid mo? Nakababain ka ni Pare Alfon. Kan kadagiti bisita da. Ayawan bibiyang ko! Tinapatag at nayawid kan dito'y balay. Diyak kayat nga ing kaaginom-inom iti ayan ti kumparen. Ngam nakababain tikas dyan nga inaramid mo. Anya nga iti kun andakan ka no kastam. Kas na kunak itayan, awan bibiyang ko. Basta maaramid ko ti kayat ko. Nawatam! Anya? Alfa, anak ko. Kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at matlat ta. Ay, lalaingam Tapno makaturpos kanto. Papa. Kastamot at talaga ti araramidak. Aywan gayam. Awan ka di ti malagip yung inton Sabado? Papa? Mama? Ne, anya ngay ko maanak ko. Ibagamon atap no amo mi adagos. Malagip ko, anak ko. Kasangay mo gaya man inton Sabado. 12 ton titawan mo. Bumalbalasan ka, anak ko. Papa. Ngam, ada ka ti sagana tayo? Ngamin, kayat ko nga awisan diti balay dagiti gagayam ko. Uray basit lang ti may sagana, Papa, Mama. Basta day sagana tayo inton kasangay ko. Wen, anak ko. Bayam, addan to sagana tayo inton kasangay mo. Agyaman na, Papa, Mama. I love you, Papa, Mama. Pangalaam ngay nga rod iti paggatang ta iti sagana para iti kasangay ti anak ta. Kat saan pa'y matapan nagsusweldo? Mangiremedyo Diyak kayat amapaay ti anak ta iti kidkidawon na. Uray tanasingpet ken nagagat ti anak ta. Pagremedyo am ngay nga rod. Mangibaga to ken ni Pare Alfon. Anya? Imbag ano pabuludan na ka? Padasek laeng Uray, tasan napaidam ni Pare Alfon. Para makita man no saan nakaapaidaman? Basta di nakpaayon dayjay. Gaputan na singad kami iti tunggal maysa. Ngam no makabulod ka, di mo imimbitara na. Dagiti lang ang kaadalan ni Alpha ti umay dito balay.
Jak kayat nga agiinom kayon tumanan. Anya, ne. Day tamot ti saan na mabalin bagat. Isu ti pagbuludak, kalpasan na, jakit din imbitaran. Ken maysa, ninong ti anak ta. Ay oray pay. Basta, ti kayat ko ti masurot. Naimbag abigat mo, Auntie Marites. Umayak man dito'y balayo. Ay katwen kaanakan. Umay ka. Agyamanak, Auntie. O ala, agtugaw ka. Tamangalaak iti meriendata. Agyamanak, Auntie. Ngam, uray sa anan. Agawid akmat lang amin adagos. Tamangan no sa pulan ni mama. Sige. Makaamu ka nga rod. Apay nga imay ka dito'y balay. Adda ka di ibagam? Adda, Auntie. Imbitaran ka inton Sabado. Kasangay ko ngamin. Oh, wen gayam anya. 200 titawan mo. Wen, Auntie. Umay kayon to, Kadwam dagiti kakasinsin ko. Wen namnamaam dayta. Kat addan to isagot ko kan ka. Agyamanak no kasta, Auntie. Sige nga rod, agpakada akon. Saan ngamin nga amon ni mama nga imayak ditoy? Amangan ngamin no dinak manin palubusan no agpakadaak. Sige. Ngam inton maminsan, nasaysaya at matlaang no'y pakadam. Wen, Auntie, saanan ang maulit ti panaglibas ko? Saan nga tayo so nasaya at ti panaglibas ko itay? Anapan iti ayan da Auntie Marites. Naggapwam si ka, Alpha. Apay naglibas ka? Ha, ti kunam siguro kat saan ka nasiputan. Apay, anya ti inaramid mo ijay balay da antem. Kwa ngamin, mama. Napan ko inimbitaran para inton kasangay ko. Ha? Nagkunakan ka nga imbitaram ida? Ha? Awanen ti adupay asaw. Basta jak kayat nga umatendar da inton kasangay mo. Nawatam? Saan ka ngagsangi? Tawan ti madi nga inaramid ko kan ka. Anya ti mapaspasamak dito Dunita. Apay ngungungtam ti anak ta. Kasano? Natangkan ti ulo na. Kayat na ti agimbitar kadagiti jak kayat atat tao nga umatendar iti kasangay na. Anya? Apay, anak ko. Asino ay ate kayat mo nga imbitaran? Daan ti Marites. Kandagiti kakasinsin ko. Apay, dakas ka di, papa. Saan adakas? Gaputa ka bagyan tayo ida. Alahan anak ko. Sumrekan iti silid mo. Adan usaram nga agsagana para iti kasangay mo. Wan, papa. Agyamanak. Ay. Anya ka di ti parikot mo, Dunita. Anya ti di mo pangayatan nga umatinder ti kabsat ko. Basta, jak kayat nga itugot na dagiti nagdudungrit nga anak na dito'y balay. Jak amon no anya ti ibagakan ka, Dunita. Jak ammo no agar aramid ka laang itibanag. Tapno ipakita ma sa anak nga irespeto ang asawam. Ay, adula amin. Basta, ti kayat ko ti matungpal. Ay. Matuloy matlat ti kasangay ti anak taket. Nga uray awan dagita atat tao. Unay matan aya ni ipag Dunita. Anya la unay aya ti gurguraan na kada kami. Ay na manang. Talagang ugali na ti kasjay. Saan ama uawatan? Ngam di na mo. Nga inregalom kan ni Alpha ti magastos para iti sagana. Di mulat tandak da kamaten da ita iti asawam, Renzi. Amangan no di nanton kayat nga usaran ti kwarta apara kan ni Alpha. Ay kaasimot no mapaay tirik na jay ubing. Sapay nagsingpat ti anak yo. Pasensyaam kumalatan ti asawak, manang. Mamati ak. Agbalbaliw tumatlaang. Ay, anya ngay nga rod.
Talaga apasensya aklatan para kada kayo iti kaanakak. Ay sapay lako ma, tamakaamiris to ni Donita. Sakbay, amala daw ti amin. Oh, at titi kapeyo, tatang. Idisok diti lamisaan. Ay, agyaman anak ka. Ay, awan ka day, dagiti agamamita. Awan da, tatang. Ni Alpha, aday di pagadanan. Ni Matrense, aday di trabaho na. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kaya't ka nga na makasarita, adwa tala ang anak ko. Ha? Apay, tatang. Anya ti bagayo? Napatag anak ko. Sayang ta saan anak kasurot ni nanang mo. Dua kami kuma makisarita ken ka ita. Anya nga min ayati kayat yung ibaga, tatang. May papanday to'y kadagiti aramidem kadagiti agamam. Lang nang runa kinirense nga asawam. Anya? Idi na minsan, dandan ikano ibundaris mo tilamisaan. Apag sangsangwanda kadagiti gagayem na idi sinurot mo. Ha? Apay, anak ko, di mo ka din mauray nga agawid ti asawam. Ti amok ket saan mo't niya agbayag ni Rense nga gininom. Pinagustuhan na laeng mat dagiti gagayem na. Ay natatang, jak nga rod kayat amapan agin inom ti asawak. Kayat ko, trabaho balay laeng tayan na. Anya, kayat mo ateng lente asawam, adi mo pa yan amo araemain. Tatang. Agyaman ka, tamo na ka respetwain. Kasana no dangran na ka, no kasya pabain na miti sangwanan dagiti gagayem na. Ha? Padasan na tapanawan mi iti anak na. Ay na anak ko, agamiris ka kidin. Saan anasaya ti kastanga o galim. Raemem ati asawam. Gaputa ipatpatag na kaunay. Ay no sa bali lalalakay. Jak amon no niya taramiden nakin ka. Rense, tulungan nak amapan agatang kadagiti maisagana inton bigan. Inton bigatan ti kasangay ni Alpha nga anak ta. Ewan ngagpaiso. Ang kasano ko maamatulungan ka at damat trabaho. Tinasayaat, mapan mo kasarita ni Manang Marites. Anya? Alakit din. Mapan mo kasarita ti kabsat ko. Ta sigurado at tumulong dayjay. Sapay jak kumakayat nga imbitaran inton bigat. Sa ita, mapanak at patulong? Alakit din, bakat. Awan sa bali amang tulong ken ka, no saan ati kabsat ko. Apay no aglangan kalangan iti trabaho. Ay na, bakat. Til mo nang pailaang tapride mo. Anya? Sige nga rod pare, agpakadakon. Un pare, katagyaman ak unay Dakal atulong daytoy, para iti panagkasangay ti anak tayo. Awan ang yaman na pare. Napatag ngamin kanyag na Alpha, tanak ko iti bunyag. Nasingpet kan, narespeto ngamin yung obeng. Rense, umay kamanganan. Pare Alfon, saan kan nga ayaban na? Ngamin, eksakto lang kada kami titaraon. Donita. Mare, sa anak mo't kidding o may makipangan. At dalaing napatag agin nagarak, isong ay mayak. Sige, agpakadakon. Pare, agpakadakon ha. Kikita tayo langin intong bigat. Sige. Apay, ti ko na, jak makadlaw. Nalabas kan talaga, Donita. Talaga di na kun amo araaman ka sa asawam. Di nakpay amo nga ibainan. Apay, amom ka di, ti ginagara jay tao dito'y balay. Taan niya ngamin ti ginagara na aya. Imay na intad ti paggatang kano iti cake para iti anak ta. Ha? Agbaliw kan, Donita. Tano saan? Jaklaan mo no anya ti maaramid ko. Ay na Rense, awan madingar aramidak. Iso nga awan nga rod tirumbang abaliwa.
Agyaman kami amin, iti idadar ayo kakabsat. Sige, mangan kayo lata. At damat basit sa gana. Happy birthday, anak. Agyamanak, mama, papa, kan pagyamanak da Auntie Marites kan ni Ninong Alfon. Wan, agyaman ka kadakwada. Gapo iti basit ana itulong da. Kat gapo ta nakapagyaman ka matan. Ibagam ama balindan ti agawin. Wen ipag. Agawi da, kalpasan amayawat ko ti sagot ko, iti ka anak. Di ka kumamanan mangrugi, Donita. Diyo ko matadailan tinaragsak ngal daw para kini Alpha. Sige. Agraragsak tayo giti. Wen nga rod, awan pa'y pumampanaw Agyamanak iti sagot tyo kanya, Auntie Marites. I love you, Auntie. Ay na, no saan kalaan napatag kanyak kaanakan. Talaga nga agawi dak kuman. Sige, da kayo lang aruden ti agraragsak. Uray tanalpas kumatan ti batang ko anagisagana. Sige, kakabsat. Ituloy tayo kit di ti agraragsak. Danggayan tayo ti kinaragsak ti anak mi. Ita kasangay na. Agsarita taman, Donita. Nakapanawan dagiti rawat kan awan babain na tattao. Yeah. Sikat ti awan babain na, Donita. Tinumpan ak Rense. Ita lang ang aramid mo kanyak ti gastoy. Gaputan na labasan ti aramidam. Anya ka di ti parikot mo kadagiti tattao as idadaan at tumulong kada tayo, ha? Saan natuloy ti panagkasangay ti anak ta? No awan ti kwarta nga inted damanang Marites kan pare Alfon. Anya ti kayat masawan lakay. Amom ka di. Asagot damanang Marites kan pare Alfon ti kwarta ana aramat. Sandan apabayadan. Gaputa maayayo da iti kinasingpat ti anak ta. Ngam, anya ti inaramid mo. Binastos mo ida. Amom ka di. Akasla akla marunaw iti bain itay. Ngam intorturad ko para iti anak ta. Gaputa jak kayat amadadaal ti kinaragsak na. Jakmat nga minamuakas talaga Amom Donita. Siyak ti imbabain mo itay. Awanan ti rupak nga iparangko kadakwada. Nagdalasa talaga ti ugali ti ipag mo, Marites. Wen nga rod. Nakakaasi ti kabsat ko. Gaputakas jay ti galad ni Donita. Naimbag nga agsapayo adwa. Manang Marites. Pare Alfon. Naimbag ta naabutan kayo ng agsarsarita dito paraangan da Manang Marites. Kaya't kayo akasarita. May papan iti napasamak iti kasangay ni Alpha. Ha? Anya ti kahit masawen, Mari Donita. Kaya't ko ti personal nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Aklo nag-analas dagiti pakpakitak iti kalabas. Ngami karik. Agbalbaliw akon. Gaputan jak kayat nga ilaksid nak ti asawak. Gapo iti nagalas nga ugali. Rumbang laeng, Donita. Tano di ka pa'y agbalbaliw. Amangan no anya pa'y ti mapasamak ken ka. Raaman ti asawa tapno saan amadadaol ti pamilya. Saan kumang agaramid kadagiti bambanag apagbabawyan iti odina. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag insurat para iti radyo ni Brian Agustin iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. Sound effects Jofer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.